a manera ufficiale custu manzanu s'annu de s'emigratzione sarda in Germània, promòviu de sa Regione Sardigna, chin s'assessora a su traballu Desirée Manca, in collaboratzione chin Acli e sos tzìrculos de sos emigrados. Fintzas a su mese de Nadale sunt prevìdios unos cantos eventos sòtziu-culturales chin s'obietivu de afortiare su ligàmene intre sa Sardigna e sa Germània, unu locu ube s'emigratzione cumintzat a pustis de sa Sicunda Gherra Mondiale e chi oje contat su tantu prus mannu de sardos paris a s'Argentina. Custu manzanu, sa die inaugurale, in sa MEM, chi at ospitadu s'espositzione de S'inno alla gioia de Fulvio Pinna, artista de Furtei, ùnicu italianu a aer pintadu in su muru de Berlino, chi biet s'òpera sua esposta in su Museu de su Muru de sa capitale tedesca. A sa presentatzione de s'annu de s'emigratzione ant partetzipadu in cullegamentu vìdeu fintzas sos rapresentantes de sos tzìrcolos sardos in Germània e sa cònsole de sa Repùblica Federale in Casteddu Alessandra Bruder. Oramai est chistione de dies, mancat s'uficialidade ma paret sicuru chi su Casteddu Fùbalu mudet propiedade. Colat in magioràntzia su grupu ghiadu dae s'ìtalu-americanu Maurizio Fiori e dae su finantzieri indianu. Un'operatzione chi lis at a permìtere de àere intre s'otanta e su novanta pro chentu de su pachete atzionàriu, fintzas a como in manos a sa Fluorsid, ponende fine in custa manera a sa presidèntzia de Giulini, chi però at a abarrare fintzas a s'acabbu de s'istajone zai cumintzada, a pustis s'at a bìere. Cras in Cussizu Comunale an a discùtere sa decrarassione de pùblicu interesse e su diritu de superfìcie de s'istàdiu nobu de su Casteddu intituladu a Gigi Riva. Si at a arribbare su via lìbera, su progetu at a andare a dae innantis chin sa publicatzione de sa gara internatzionale pro s'afidamentu de sos traballos, chi su Comune cheret cumintzare intro martu de su duamiza e bintisete. In su duamiza e bìndichi su progetu baliat chimbantachimbe milliones de euro, oje bi nde cheren prus de duchentos e decheoto. Un'impinnu econòmicu chi sa sotziedade de su Casteddu a sa sola non podiat afrontare. Su grupu internatzionale tando at a garantire chentuchimbantotto milliones de sa cuota privada de s'interventu, mentras sos sessanta milliones chi mancan los an a pònnere Regione e Comune. Pro sa prima borta sa CGIL Sardigna at una fèmina segretària regionale. Simona Fanzecco picat su postu de Fausto Durante, in gàrriga dae Santu Gabini de su duamiza e bintiduos chi lassat ca est arribbadu a s'edade de sa pensione. A Fanzecco l'an eleta eris in Casteddu, in s'ìnteri de s'Assemblea Generale, presente su segretàriu natzionale de sa CGIL Maurizio Landini e su segretàriu organizativo Pino Gesmundo. Simona Fanzecco, barantot'annos, casteddaja, iscrita a sa CGIL de cando aiat dechenoe annos, dipendente de unu supermercadu, at fatu sa carriera sindacale in sa categoria de sa Filcams, de sa cale est istada segretària de Casteddu e a pustis regionale. Pro totu sa CGIL custa est una die importante chi mustrat su valore chi s'organizatzione nostra dat a sas cumpetèntzias e a s'esperièntzia, at nau Landini. In s'interventu suo Fanzecco at chèrfiu ammentare a Fabrizio Pitali, su zòvanu mortu pacas dies faghet traballande in s'ecocentru de Oniveri. Tres chilòmitros de guaina de sa prus poderosa, assentados in intro de sas tubaduras betzas chentza fàghere iscavos in sos padentes e in sos pàsculos de Mamujada. Est sa tecnologia de su relining chi Abbanoa est impreande pro risanare sa cunduta de Janna 'e Ferru. Oje sos tècnicos ant fatu s'interventu de acabbu, ant iscullegadu sa deviatzione provisòria e ant ativadu sa lìnia nova. In s'ìnteri però s'abba in Nùgoro no est mancada a la garantire sas iscortas de sos serbatòios tzitadinos. Cussa de custu manzanu est un'operatzione fundamentale fintzas pro animare sa populatzione a pustis de sos problemas pro sa mancàntzia de abba de sas chidas coladas pro neche de unu guastu a sa cunduta. Su presidente de Abbanoa, Giuseppe Sardu, sutalìniat chi s'interventu de custu manzanu faghet parte de unu pianu industriale prus ampru chi previdit de traballare in sos ùndighi chilòmitros chi abarran conca a Nùgoro pro garantire a sa tzitade sa securesa ìdrica. A pustis de s'inauguratzione in S'Alighera, su Festival delle Città Regie, progetu nou de s'ente De Carolis, andat a Casteddu Sardu. Erisero Francesco Demuro, unu de sos tenores prus apretziados a livellu internatzionale, at ammaghiadu su pùblicu chin un'ispetàculu chi at ligadu a pare sa grandu lìrica a sas traditziones de sa Sardigna. Dae su palcu Demuro at contadu s'istòria sua chin sa mùsica, ammentende su printzìpiu chin su cantu a chitarra, cando a minore s'esibiat in sas pratas de s'ìsula e lu connoschiant totus comente Franceschino. Dae cue est mòghiu unu percursu chi l'at fatu artziare a sos palcos de sos teatros prus famados de su mundu. Unu de sos mamentos prus emotzionantes est istadu cussu cumpartiu chin su tenore de Oniveri. Ma su pùblicu at apretziadu meda fintzas s'esibitzione chin Alberto Gazzale, barìtunu e diretore artìsticu de s'ente De Carolis. E non podiant mancare sas launeddas sonadas dae Dante Tangianu pro onorare sas traditziones musicales anticas de Sardigna. At acumpanzadu sos artistas s'orchestra de s'ente De Carolis, direta dae Alessandro Palumbo, protagonista de unu programma chi at ischiu colare dae sa mùsica populare a sas pàginas prus famadas de sa lìrica. Su festival como at a sichire su biazu suo in su Teatru Comunale de Tàtari.